Өссө хойукку күһүн Чаҕылыктах күннэрэ Санньыгуру сардахтара Ол күһүн, күһүн Дьыл курус кэрэ кэмэ Туох эрэ дьиктини кэтэһиннэрэр түгэн Көтөрдөр тусоҕулуу көтөллөр Сайыһа көрөбүн мин ону Сэбирдэх ардааҕа суугунуу түһэр Ким эрэ эрэли тапталын көмөр Көмүс күһүн күндү күнүн Көтүктэнэ көрдөрдө, Сайыҥҥыны үрүҥ түүнү Саһыарардыы үрэттэ. Наҕыл киэһэ налыйан, Хараҥаны халытта, Ахтылҕаны ыҥыран, Ааспыт кэми санатта. Хатыҥ намчылабаата, Сэбирдэҕин тамнаата, Кэрэ кэми сайыһан, Туоххаһыйа хоҥкуйда. Күһүн курус былыттар сундулуһа усталлар, таабырыннаах сулустар тырымнаһа оонньууллар. Күһүн санньыар ардахтар саккыраһа ытыыллар, аалай кыһыл саҕахтар санаа тыымын ыһаллар. Күһүн тымныы долгуннар таас кытылы кырбыыллар, хаарыйар хаҕыс тыаллар, харса суохтар сытыылар. Күһүҥҥү айылҕа курустук тоҕонньун кууһаҕын, ахтылҕаммын алыстык күүһүрдэнэн ылаҕын. Ыйбыт тыаҕа тахсаҥҥын алааһым устун хаамабын, сиккиэр тыаллыын аргыстаһан күһүҥҥү ойуурга киирэбин. Дьылбыт кэмэ кэрэлээх, билигин бу араас дуйдаах, кэрэмэс ыраас сэбэрэлээх күһүн диэн кини ааттаах. Санаабын олох түһэрбэппин, өссө биир күнтэн үөрэбин, доҕорум кэлэрин күүтэбин, испэр истиҥник долгуйабын. Көмүс уктаах киистэттэн күлүмүрдүү киэркэйдэ тулабыт ыыс араҕас солконнон сырдаата күһүҥҥү сэбирдэх. Солко сэбирдэх санньыардык сүрэхпин аймыы ардаата, көмүс көҥнөх курустук көҥүлбүн күөмчүлүү кистээтэ. Курустук кистээтэ, куоттарда, күүппэтэҕиттибиттэн күөйдэ, санаабыт санааларым саараан, ситэри көппөккө хааллылар. Ол күһүн көмүстээх киистэтэ, улуукан хартыына оҥордо, күлүмнээх күһүнүн ситэрдэ, уйгулаах бэлэҕи оҥордо. Араҕас уот кыһылаҥынан бэрэйдик туттубут күһүнүн, айылҕа силигин ситэрэн, дьэрэкээн симэҕин бүрүйбүт. Кытархай силигдэх кытылы туспатык киэргэттэ элгээни, кылбайар чараҥы, сыһыыны, тупсара алтан от тэлгээтэ. Солотуонунан киэркэйэ, хара тыалын күнү суугунуур сотору кэминэн кээрэтэ хахсаат тыал түһүөҕэ куугунуу. Оччоҕо сэбирдэх тэлээрэ, көтүөҕэ бүтэһик вальсыгар, оргууйдук сирньуурун тэлгиэҕэ, кыһыйа сирийэ буоругар. Кини таптыыр күһүнү, курус тыыннаах көстүүнү, көмүс көмнөх анныгар дьолу кистиир туругу. Оттон миэнэ сүрэҕим таптыыр аттаах күөх сааһы, харалдьыкка кыс хаары тоҕо кэһэр үөрүүнү. Кыһын, курдат күһүҥҥү, эҕэрдэни саас туппат, сайын нөҥүө бу сааскы ырыам күһүн дьиэрэйбэт. Арай дэҥҥэ бутуйар, дьылҕа халлаан төлкөтүн, көмүс көмнөх быыһыгар арыт тыллар ньургуһун. Мин уйан сүрэҕим сөбүлээн көмүстээх күһүнү сэҥээрэр, күн чаҕыл утаҕар сөтүөлээн сэбирдэх салгыҥҥа тэлээрэр, сир кырсын үрдүнэн эргийэр күһүҥҥү сэбирдэх үҥкүүтэ, имэҥ саас күннэрин сөргүтэр айылҕам алыптаах көстүүтэ. Бу маннык иһийбит чуумпуга иһиллэр кэрэтик кулгаахпар. Сэбирдэх кураанах суулуна чуҥкуйбут күһүҥҥү алааспар. Нарыннык тапталы сипсийэ эргийэр сэбирдэх тулабар. Барыахпын баҕардым кэрийэ тапталы билиммит чараҥмар. Күһүҥҥү сэбирдэх үҥкүүтэ кэрэчээн күннэрбэр угуйар, ол түгэн дьолломмут көстүүтэ өрүүтүн тапталы хоһуйар. Бастакы тапталы кэриэстээн, ахтылҕан куруһун бэлэхтиир, ааһары сүтэри бэлиэтээн, сүрэҕин ытата кэйиэлиир. Күһүҥҥү кэрэ да хартыына, кэриигэ лаарбыт тиириллэн, айылҕа иһит барахсан муҥутуу тупсубут тиэргэнэн, урут мин киһи маннык көстүүнү адьас көрбөтөх эбиппин. Биитэр былырыыҥҥы күһүнү биллэр суол, билиэр умнубуппун. Өл-тала дьүһүн эгэлгэтин күһүммүт, муһуммут хаһаанан, сайыны кытта куоталаһан хостоммут холпоттон элбэҕин, ыыс-ыраҕас муус солколорун хатыҥнар, тэтиҥнэр кэппиттэр, сайыҥҥы чээл күөҕүн суугунун устаҥҥар уурунан кэспиттэр, хамсыыр айылҕа дьүрүскэнэ, тыыннаах музыка дьүрүскэнэ, дууһам кыл утаҕын таарыйан, сүрэхпин сүүдүттэ долгутан, сиэдэрэй өҥүнэн суһумнаан, төрөөбүт айылҕам аарыйа, турдаҕын харахха хайҕатан, көмүстээх күҥҥүнэн дьэргэйэ, көрүү бу сарбынньах турарын, өһөх кыһылыны талбытын, өҥнөнөн киэмсийэн хаалбытын, ураттык да уларыйбытын. Күһүҥҥү ойуур тыа күгэннээн, эгэлгэнинэн симэнэн, күн күнү суотугар көөчүктээн, кэрэттэн кэрэтик көһүннэ. Кэрэ кэми көрсөөрү, күдэн эрдэ түһэҕин. Кэлбит күнү өрсөөрү, тыалын курбай көтөҕүн. Күһүн көҥүл бэлэҕин күдээринэ көрөбөппүн, көнньүөрдээри санаабын көрүлүүрүн сирбэппин. Көмнөх түһэр ырыатын дууһа истэн уоскуйар, күһүн көстөр дьүһүнүн харах таптаан ууланар. Көтөрдөр тусааху көтөллөр, сайыһа көрөбүн мин ону. Сэбирдэх ардааҕа суугуну түһэр, ким эрэ эрэли тапталын көмө.